Cześć, tu ja, Rolly Coxer i witam Was serdecznie w przesyłce od Adriana z Gdyni. Nie, z Sandomierza. No, z Sandomierza. Dobra, rozpakujmy tę przesyłkę. Tu jeszcze coś jest. Karty. Pusta taczuszka. No i dobra, co my tu mamy? Brawo Sport. Aż mi to spadło. No. Nie no, Brawo Sport, super. Nowy Brawo Sport dzisiaj wyszło. Album. W środku naklejki. Album tak się prezentuje. Naklejki. Calvo. Jobo. Drużyna. Czekajcie. Drużyna Wybrzeża Kości Słoniowej. I dwóch Hiszpanów. Xabi Alonso i Pedro Rodriguez. Tak, album. No i teraz przejdźmy do sprawy. Tu mamy na początku kartę Celticu, trochę niezadbane. Tu też. Będzie powtóreczka fajnej karty. Dobra. Celtic. Lukas. Króciutka przerwa. Skończyliśmy na Lukasu. Przed nim było Celtic. Lukas. Limka Cavaniku. Olympiakos. Willand. Jezus Navas. Lewandowski. Santi. Sorki, znowu musiałem zrobić przerwę, zaś ktoś się do pokoju dobijał. Skoczyliśmy na... Tu jest Christensen. Dalej mamy Balaños. Melberg. Herb Iranu. Herb Bośni. Bengtson. Mesut Özil. Bresciano. Kolejny Bresciano. Samuel Eto'o. Iniesta. Dzeko. Touré. Fraini. Matteo Idi. Di Maria. Kokolin. Czekajcie. Tu już widzę
Corin, Koke, Altidore i patrzcie, co to jest? Nie ma napisu, więc herb to na pewno nie ma pola. To musi być. Tak jest. Wow. Sam się już zdziwiłem. To jest moja powtóreczka. Jak chcecie, to od razu piszcie. Bardzo pozdrawiam. Kenny 8712. Tak, chyba będziemy robić wymiankę. Podsumując, 5 naklejek było. Różnych. Album był z naklejek. Gazeta Prawo. I fenomenalne karty. Fantastic. Dziękuję bardzo. Kenny, wiesz co, jak oglądasz mnie, no to napisz na PW. Widziałeś te moje karty. Do wymiany teraz mam Luis Suarez i Cavani. Do wymiany mam Fellaini, wtóreczka. Do wymiany mam Bresciano. Do wymiany mam jeszcze drugiego Double Trouble. To jest Xavi i Iniesta. Tak, pisałeś mi na PW, żebyś mi dał legendę i parę topek. To wybierz sobie, chcesz Double Trouble Cavani Suarez albo Double Trouble Xavi i Iniesta. Już wam pokażę, tylko mam tutaj obok. Ojej. Już ci to pokażę. Wybierz, albo chcesz go, albo chcesz go, no. Trudny do wyboru nie ma. I tutaj jeszcze mogę ci ich dać, jakich nie masz. Oczywiście mogę się wymienić. Tak, no to więc już jest 8 minuta. No ale dobra, no nie będę już przedłużał. No to jak chcesz mi zaoferować tą co ja gadam? Nie limitkę, tylko legendę. No wiesz co, powiem ci takie coś, czytałem twoją wiadomość na PW. Brakuje mi z tam co wypisać, brakuje mi koło mi brakuje. Już czekajcie. Muszę ją sobie na komputerze spuścić. Brakuje mi z tego, co ty tam do mnie pisałeś. O. Dobra, brakuje mi Van Persie Star Player, Utility Nagatomo, On to Watch Rossi, Defensive Hummels, Game